Le 10 janvier 2010, Mano Solo est mort à l'âge de 46 ans des suites d'une rupture d'anévrisme. CIST après son dernier concert à Paris, en novembre 2009, que l'artiste avait été hospitalisé après plus de 20 ans contre le sida. Ce mardi 10 janvier 2022 marque les 12 ans de la disparition du chanteur, mort après son long combat. Inhumé le 14 janvier au cimetière du Père-Lachaise, sa tombe figure non loin de celle de Claude Cabrol. Sa mort a été soudaine, comme celle de son célèbre père, Cabu. Le dessinateur a disparu tragiquement et injustement dans l'attentat du 7 janvier 2015 aux locaux de Charlie Hebdo. Mano Solo avait laissé endeuiller ses proches, parmi lesquels son père, mais aussi le monde de la musique et tous les amateurs de ses chansons si authentiques à la poésie engagée. Le dessinateur caricaturiste Cabu avait rendu un hommage avec beaucoup de pudeur et d'émotion, le 19 janvier qui suivait, sur Europe 1, au micro de Marc-Olivier Fogiel. Mano Solo était un homme de caractère. À tel point que lors de son hospitalisation, l'artiste rendait la vie difficile au personnel de l'hôpital parisien, dans lequel il recevait des soins. Et CIST ce tempérament bien trempé qui a aussi permis à Mano Solo de se battre jusqu'au bout, comme l'avait précisé son père. Un caractère qui pourrait bien lui venir de ses deux parents. Cabu ne savait d'ailleurs pas dire si ce côté rebelle lui venait de sa mère, Isabelle Monin, cofondatrice du magazine consacré à l'écologie, La Gueule Ouverte, ou de lui. Un statut de fils de pas évident en évoquant son fils, auprès de son ami Patrick Pelloux, Cabu était ému mais aussi amusé. Notamment lorsqu'il s'est souvenu que ce dernier se plaignait d'être un fils de... Un statut qu'il ne semblait que peu apprécier. Ce jour, le caricaturiste avait ainsi confié qu'il racontait, Cabu, il dessine, moi je suis chanteur. Habité par la musique, il se transformait lorsqu'il montait sur scène. Et si son cœur était un cœur de vieux, selon son père, à cause de la maladie, Mano Solo ordonnait jeune lorsqu'il vibrait avec la scène.